Arkani. MV Sadek. MV Sadek Arkani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ziyá 3 nomboror video, ziyá 3 nombor foijjonto soler, 3 nomboror video. Tóile aijjó foijjonto no furari, no furar. Ere fura ebar ne hon sola fore añí mane hoddúr foijjonto gorí fari, onora dahaibolla hoi no fari. Baki añí no furar, añí hotá nai te dahai fari sai, añí acá goijjum de onora fottí zone dahaibolla buli. Fottí zone zene sai faro, iborotolla buli ere onora hodún manúic, hodún alem ulama ól, hodún muhaddes, hodún mufti, aijjó de no neleya. Beci bekkún bútore aijjó, aijjó mosjidor bútore, tóile onora dekít faro, onora zodi dua goró de gile, añí ammare aramiyotor sáte zodi de gile, tóile Allah zodi tiya raikké de gile. Tóile añí acá gorim de, onorare dahaibolla buli ere, zetón foijjonto táki fari, etón tákiyum. Zetón foijjonto táki fari, etón tákibolla kucíc gorim. Acá gorí de onorao video gín share gorí diban, zene manúic ókkole zere dur daraz ottú aái no fare de zaga ókkol asé. Zaga ba zaga mazé, kemp or mazé endilla gorí ere añára yar age uggwá endilla mojlis gorí no fari, en ekkán somoi giyé goi. E somoi mazé añí to endilla ettefakor sáte dol ói no fari, tóile Allah taala añárar moddé cánti aní diye. Yá zendilla gorí añára solibolla kucíc gorí zendilla soli fari, endilla muúmikká yó zetodin táka fore ar táki fari, etodin foijjonto añí edde onorare fottí zone, endilla fottí zone dua gorí, cúdu ettefakor sáte táibolla. Zene na ettefaki no óibolla buli ere fottí zone dua gorí. Beci manúic ókkol son, hodún manúic ín bout óite fare, añáttu onoma aró adá gonta loi táit fare. Aró adá gontattú beci óibo, Allah ken. Acá gorí de aró bout deri laibo. Manúic son, entú aiyér, ikká zargói. Iyantu neele, iyantu neele de diya. Tóile acá gorí de añára fottí zone ekkán gorí ere inor saiyum. Halot ókkol. Mor bidi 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 gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añára Rohingya, añára hodún hijrot gorí ailam. Toi añára ehóno añárar dec no. Toi hás gorí zaga iyanor mazé añára beci ettefak gorí are Bangladece añárar muhábbot goré de, Bangladecor sorkare muhábbot goré de, ettefak ana zindigi gorí, ezon arezonor dormiyanor mazé rahám koron, doya muhábbotor sáte zindigi gorí aró, hé mutabek añárattu zaga iyanor mazé hára foribó, zetodin táki etodin, táki añárar de asé oinno maincé endilla bodgumani no saá fán, endilla ar hás gorí añárattu de asé beci, ede de asé dinore de asé mithabolla buli aró beci maincé de asé fikir goré de endilla asé. Te añárattu beci huciyar táka foribó, boddin ókkol beci neille, táki añára din Islamore mithabolla. Te añárattu de asé hás gorí ulamaye keramor mojlisot, ijtema, juror mazé, endilla, tindilla, silla, endilla fañs wokto nomaz mosjidor mazé, endilla ulamaye keram loi ere rabeta gorí ar endilla gorí táka foribó, táki añárare boddin ókkole de asé añárar ki gorí no fare fán. Ocánti gorí no fare fán, añára de asé dinore de asé ki gorí no fare fán. Tóile dusra nombor hotá, añárattu de asé beci beggúnottú hás gorí ettefakor sáte zendilla añára juror mazé así, ijtemát así, endilla ettefakor sáte añárattu de Arkanor mazé zaibolla buli kucíc gorá foribó. Toi iyan añárar zaga no, iyan Arkan hoó de iyan añárar zaga. Toi zaga híyanore de asé añárattu de asé azad goríbolla kucíc gorá foribó hár ekzonottú. Toi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ki keén asó bi, asól bála asó né? Alhamdulillah, mui bála así. Toi añí bála así buli to aziya onorare Islam dahái farir. Hodún manúic son. Allah taala aziya añí to onore 3 din foijjonto en lekkán mojlis ói baade bout manúic ókkol házir ói no fare de endilla ói táibo. Te tarfore yó añára zodi acá ummid raikki de tákile Allah taala era aiyóre zará kucíc gorí ere mehénnot gorí hosto gorí táiye táikke tará zendilla niki ajor sowab ókkol loi giyé goi. Tóile añára zodi sóhi hulus niyot de tákile añára endilla ki óiyum, baki óiyum. Erfore arekkán hotá hoitó sai, mane hás gorí bái, onora ocánti óile hoi no faram, ocánti óile maf gorí diyo, ar comment or mazé no ainno. Etor uggwá mojlis, ze mojlisor mazé Rohingya bekkún házir ói hoile sói. Rohingya añár héyalor mazé zedún kempot manúic aiccé, añár héyalor mazé kempo bekkún házir óiye endilla hoile, endilla hoile onora daháite hoón lóti video onora bekkún faiban. Ye 4 lombor foijjonto video uçé, tóile fottí zone añára báfi saiyum, ede ekkán koumor cúdu dinor rasta iyanor solaibar hodún ham asé. Ere bútore dini rasta iyanor mazé ham iyan gorát táile din solat táibo de. Din baki rakí faribó ekkán hotá asé, din solai faribó ekkán hotá asé. Ere bútore din baki rakíbar honó ekkán bebosta nai, iyan din solaibar asé de, endilla ham iyan gorí gorí añára beci gorí félai. Arkanor mazé beci boddo boddo jut ókkol, jut ókkol, ijtema ókkol goijjí. Tóile iín sisin hantaralla. Sisin saá foribó de añárattún. Zará sói hás husan, zaráttu woton asé, nizor apna zaga asé. Yíanor mazé añára ham yían goríle mani dinor rastaré solai loi zai diya, dinor hamoré solai loi zai diya. Tóile zettót mazé dinor ham yían solaibálla ekkán woton no táibo, zaga no táibo, tóile yí hoçé solaiyum? Tóile etollá ziyánor duara wotonoré hefazot rakí fare, ziyánor duara nizor woton hefazot rakí fare, ei ham yíanor mazé añáráttu ki óon sa? Tawajjud óon sa de. Woton hefazot tá de éilla ham gorá foredde. Tóile yían woton tákile na gorí farer. Etollá bazi añí lamba hotá hoibálla no sair, onora bái boin zará soódde asó, onora comment or mazé zanaiba, cis ki bála naki háraf, cis yían onora zanaiba. Háraf hoitó no sair, bála hoitó no sair. Te onora buzó de bái, enokko zedún asó ine hoi fariba. Hon system solodde. Tóile etollá acá gorí añí ummikká zai de onora aró hottón tái fari. Manúic aró bout asé, aijjó de mani aijjó kemfor gín, ei eriyar elaka zin asé, neli aiyé de aijjó. Aijjó niyalat asé. Tumi ummikká hottón hoitó neli, añí hoi no fari baki. Hoitó fare tuáñra dua goille añí aró tákibálla kucíc gorí.